بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nou koumans par remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou tou so bann faver. Nou remersie li pou faver de la konesans. E nou remersie li, alhamdulillah, li pe fer nou rezwenn se swar apre la salatul Isha, samdi, pou nou sesion kestion-repons depi board Ifta Al-Huda wan Nour, nou 93e sesion de se swar. Alor, san pli tarde, nou pas a nou bann kestion. E kestion nimero 1, assalamu alaikum. Enn tifi inn fek koumans gagn so hayd. Li res malad laplipar ditan akoz freser. Eski kan li fer ghusl, li oblize lav so seve an gran? Alor, kone ki ghusl pou hayd e ghusl pou janaba, ena de kiksoz. Ghusl pou janaba, li, sirtou si enn madam marye, enn tifi ki marye, alor, si li fer enn kiksoz ki li repete, janaba, alor, li ena permisibilite pou pa lav, pa ouver, pa larg so seve. Tandis ki ghusl pou hayd, lefe ki se enn fwa par mwa ki li bizin larg so seve, alor li pou oblize larg so seve. Sa se enn rezime, enn sintez de sa kestion la. Nou redir. Nou ena ghusl janaba e nou ena ghusl hayd. Janaba, enn tifi si li marye, ouswa enn madam marye, se enn kiksoz ki repete. E lefe ki li repetitif e li ena le problem malad, alor pou li, li ena permisibilite pou pa larg so seve. Tandis ki hayd, non, li enn kiksoz ki repete, ki pa repete, li enn sel fwa par mwa, alor li oblize larg so seve. Me si enn tifi, kouma nou dir, li ena problem pou larg so seve e li malad, kouma bann oulama finn explike, si enn dimoun li kone ki li pou malad, si li pou lav so latet avek delo, alor li lav seki li kapav. La nou pe koz konsernan hayd. Fe koumadir enn tifi, li kone si li pou lav so latet akoz freser, li pou malad, alor ki li fer, li lav seki li kapav de so latet ouswa de so lekor, e pou seki reste, li fer tayamoum pou bann parti ki pa kapav mouye. Par exanp, enn dimoun, so latet li pa pou kapav lave. Me li kapav lav so figir, li kapav lav so zorey, li kapav lav anba so lamaswar, li kapav lav so likou, ziska anba so lekor. Ki inn reste, inn res so latet. So latet lao, pou sa li fer enn tayamoum. Fer enn tayamoum pou sa. Alor, dan sa fason la, ki li bizin bengne. Sa pou enn dimoun, pou enn tifi, ki li per pou larg so seve, pou lav so latet avek delo, si vreman pe fer fre. Alor, mo redir li. Pou ghusl janaba, ena permisibilite, li pa larg so seve. Li zis pran delo, li tanponn li lor so latet koumsa. Sa pou ghusl janaba, parski enn kiksoz ki repete sa. Tandis ki ghusl pou hayd, li enn sel fwa par mwa. Enn tifi pa gagn hayd toulezour, toulezour li bizin al bengne, non. Enn sel fwa par mwa, li bizin pran ghusl hayd. Alor, akoz sa ki bann oulama dir, pena permisibilite, parski lefe ki li enn sel fwa par mwa, alor li pou oblize larg so seve, si ena bann tres lor sa li large, li lav so latet konpletman. Me la, si li ena enn problem avek freser, sirtou dan period ivernal, alor pou sa tifi la, pou sa kalite madam la, ki li fer, li lav seki li kapav lave, li bengn so lekor, li lave seki li kapav lave, e seki reste, seki li pa kapav lave pou koz de maladi, alor lerla li fer enn tayamoum. Imam Bukhari li dir, sapit, si le djunub per ki li kapav malad, oubien li kapav zwenn lamor, oubien li per ki li pou gagn swaf, dan sa ka la, li fer tayamoum. Setadir, si enn dimoun li per, li kapav zwenn lamor, li kapav malad, alor si li lav so latet, akoz freser intans, lerla ki li fer? Li bengn, li lav seki li kapav lave, e pou so latet, li fer tayamoum. Raporte par Jabir, li dir, nou ti sorti dan enn vwayaz, e enn personn parmi nou finn gagn enn kout ros, e sa finn bles so latet. Nou ti sorti dan enn vwayaz, enn dimoun inn gagn kout ros, e sa finn bles so latet. Answit, li finn fer enn wet dream, li inn ariv dan leta kot li bizin fer ghusl. E kan li finn leve lematin, li finn demann so bann konpagnon, so bann kamarad, eski zot trouv ki lotorizasion fer tayamoum li aplik lor mwa? Ali blese la, li ena enn blesir lor so latet, e li'nn rant dan leta de janaba. Alor, li pe demann so bann kamarad lematin, eski zot trouve ki lalwa tayamoum aplike lor mwa? Alor, bannla finn reponn li, non, nou pa trouv sa otorizasion la aplik lor twa, parski to pe kapav servi delo. Alor, li finn begne, e li finn ena enn gro blesir dan so latet. Kan li'nn begne, li'nn gagn infeksion, li finn mor. Kan nou finn vinn kot Rasoulillah, bannla finn inform li de sa evennman la, ya Rasoulillah, get entel, li ti ar nou dan vwayaz, li'nn gagn dimal dan so latet, li'nn fer enn wet dream aswar ki gramatin li bizin al begne. Alor, zot inn dir li, non, to pa pou kapav fer tayamoum, to bizin begne, li'nn begne e li'nn mor. E alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan finn tann sa, li finn dir, zot inn touy li. Zot inn touy li, ki Allah touy zot. Parski zot inn donn fatwa san konesans. Eski bannla pa ti kapav demande kan zot pa finn kone? Zot pa ti kapav finn fer demande, fer avoy enn mesaz demande? Sertennman, gerizon dan enn kiksoz ki ou pa kone, se demande. Li ena sinpleman pou fer tayamoum. Savedir sa dimoun la ti ena enn problem dan so latet, alor, li ti ena sinpleman pou fer tayamoum, pa ti ena pou begne mem. Pa ti ena pou begne. Me selman pou le ka de hayd, nou dir li lav so lekor kouma li kapav, e seki li pa kapav, li fer tayamoum. Donk, si li pa pe kapav lav so latet, kan li fini lav so figir, so zepol, ziska anba, so bout ledwa, li ena selman pou fer enn tayamoum. Tayamoum, li pas lor so lame e lor so figir, enn pwin, se tou. Ibn Qudama li dir, si enn personn ena enn ple lor li oubien li malad, enn kalite malad, ki li pe per atansion li mor e li arive rant dan leta de janaba, e li per atansion ariv li kiksoz si li tous delo, alor li lav parti so lekor ki an bonn sante, e li fer tayamoum pou parti so lekor ki pa finn touse par delo. E sa nou aplik li pou tou maladi e tou blesir lor nou lekor. Si pe bizin begne, e sa bout kot ena malad la, sa bout kot ena blesir la, nou pa pou kapav met delo ladan. Li riskan, li kapav fer bann septisemi, li kapav fer bann infeksion. Alor, dan se ka ki nou fer, nou lav seki nou kapav lave depi nou lekor, e seki pa kapav lave, nou fer enn tayamoum pou li. Komite fatwa de Larabi Saoudit dir, si li kapav lav enn parti so lekor e li fer enn tayamoum pou lot parti, li oblize fer sa. Savedir nou pa kapav zis fer tayamoum. Kan si kapav lave, ou lave, e kantite ki pa kapav lav li la, ou fer enn tayamoum pou li. Sheikh Ibn Baz dir, si dan lav ou latet, dan ghusl janaba e hayd, sa pou aport ou ditor, li sifi ki ou fer masah lor la, ansam avek enn tayamoum. Alor, la nou konsey sa tifi la, ki li fer, li lav seki li kapav, pran depi so likou, so figir, li pou kapav lave definitivman. So likou ziska so bout ledwa anba lipie, li lave. Answit, li fer masah lor so latet, avek enn lame imid, li fer masah lor so seve, e li fer enn tayamoum. E li fer enn tayamoum dan sa fason la, alhamdulillah, pa pou ena nanye lor li. Kestion nimero 2. Assalamu alaikum. Si enn imam inn fini fer khoutba e swalat Jum'a, e answit enn group dimoun vini apre, li gagn drwa refer khoutba pou bann la? Alor, sa, premierman, nou demande, imam, li, so travay, res dan masjid, atann ou kan ou anvi vinn Jum'a, e lerla, li, group par group pou vini, lerla li pou fer sakenn enn khoutba, enn swalat Jum'a pou bann la? Non. Ena enn protokol, ena enn disiplinn, ena enn prinsip etabli. Ou kone kiler Jum'a koumanse, kiler dan ou masjid khoutba koumanse, kiler swalat koumanse, alor ou bizin prezan atan. Alor sa, enn laport ki bizin ferme sa. Enn laport ki bizin ferme. Enn group dimoun, imam, li finn fer enn khoutba, li finn fer namaz, li ale, enn lekip rantre, li dir, bann la dir li, refer khoutba, refer sa pou mwa. Non, li pa korek ditou, li pa etik ditou. Alor, komite, alor, sa se bann move tretman ki sertenn bann dirizan masjid donn a zot imam. Enn imam, se enn kelkin ki nou dwa li boukou respe. Enn imam, li lead ou, li lead ou pou swalat. Li pa enn travayer, li lead ou pou swalat. Se li ki responsab ledikasion dan masjid, se li ki responsab tarbiya dan masjid. Imam pa lav twalet li. Imam pa, si pa li, li pe fer so bonn fwa, lot zafer. Imam pa fer pou al pas aspirater dan moket, ouswa pou al pas balie dan masjid. Imam, nou bizin donn li so darja. Alor, si pou enn kiksoz koumsa, nou napa dezonor enn imam, me pou bann lezot kiksoz, plis nou bizin pa dezonor li. Donk, enn imam, inn fini fer khoutba, inn fini fer swalat Jum'a, enn lekip rantre, eski li bizin fer khoutba pou bann la ankor? Alor, komite fatwa de Larabi Saoudit dir, Fer de Jummah dan enn sel masjid, li pa permisib islamikman. Sa premie kiksoz. E nou pa konn ki li ena kiksoz dan din la. De Jummah dan enn sel masjid, sa nou pa konn kiksoz. Exsepte pou period konfinnman, sa ti enn ka nesesite. E lalwa la ti vinn koumsa, pa gagn drwa depas 50, alor sa se enn nesesite, dan sa fason la, gagn drwa. Me koumsa la, enn lekip vini fer enn Jummah, enn lot lekip vini fer enn lot Jummah dan mem masjid, sa se enn bida sa, pa gagn drwa sa. Dordinerman, bizin akonpli enn sel Jummah, pa dan enn sel masjid, dan lavil. Par exanp, nou dir, nou pran enn landrwa ki personn pa pou an koler, nou dir, nou pran Phoenix, par exanp. Nou pran Phoenix. Normalman, enn sel Jummah bizin fer dan enn sel gran masjid. Tou mizilman sipoze reini laba. Me le problem kot nou, nou ena diferan lekol de panse, ena bidati, ena bann ki lor sunna, ahlu tawhid, as-salafiyoun, alor, alhamdulillah, sakenn fer pou li, dan so ka. Me selman, normalman, alabaz, Jummah bizin fer dan enn sel masjid. Dan Larabi, li koumsa. Dan Larabi, li koumsa, dan Madina, apar Masjid Quba e Masjid An-Nabawi, pa fer Jummah okenn plas. Pa fer Jummah okenn plas. Kot ena sa gran, kan ena Masjid Nabawi, e mem dan Haram Makka. Dan Haram Makka, alor dan so zalantour, pa fer Jummah, exsepte bann plas retire. Me normalman, tou masjid ferme fer zis dan Masjid An-Nabawi dan Madina. Alor sa, seki nou kone. Alor fer de Jummah dan enn masjid, enn sel masjid, sa li pa permisib islamikman, e nou pa konn ki li ena kiksoz dan din la. Dordinerman, kouma nou finn dir, bizin akonpli enn sel Jummah dan enn lavil e bizin pa ena plizier Jummah, exsepte pou enn exkiz islamik, kouma nou finn dir. Par exanp, si masjid la tipti, lerla wi. Si masjid la tipti, lerla wi. Si bizin fer dan sink, sis masjid, akoz bann masjid tipti, tipti, tipti. Alhamdulillah, sa se enn koz islamik. E selwi ki finn rat khoutba, alor selwi ki vinn masjid, linn rat khoutba Jummah, linn rat swalat Jummah, imam bizin mont lor mimbar fer enn khoutba pou li, misie la, inn vinn an retar. Bizin mont lor mimbar fer enn khoutba pou ou, lerla fer swalat pou ou. Non, ou pe pa dir, avek din Allah, ou al fer ou namaz Zohar trankil. Lot kou vinn boner. Lot kou vinn boner. Alor, bann oulama, ena fwa, fason ki zot reponn, nou, nou kapav trouv zot, be, li ofans dimoun, me non. Pena ofans nanye ladan. E enn fwa, enn dimoun, li vinn kot Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, rahimahullahu ta'ala. Li dir, "Ya Sheikh, e kan mo rat namaz, kan mo rat rakat dan namaz, mo swalat diforme." Asize reflesi lor la enn zour, kan ou rat rakat, ou swalat diforme. Li pran lot form. Kler? Ou gagn tashahhud an plis. Kler? Alor, li pran lot form. Kan ou rat enn sel rakat, ou rate. Enn sel rakat, pa bizin boukou. Enn sel rakat, si ou rate, ou gagn tashahhud an plis definitivman. Ou pou gagn tashahhud. Ou rat enn rakat Fajar, ou pou gagn de tashahhud, kan ena enn sel tashahhud dan namaz Fajar. Ou rat enn rakat dan Zohar, ou pou gagn enn tashahhud an plis. Li koumsa. Be swalat la diforme. Lapersonn, li gagn lodas pou vinn dir Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, mo swalat diforme kan mo rat rakat. Ki mo bizin fer? Donn enn solision, ya Sheikh, mo swalat diforme. Be ki Sheikh ki pou fer? Li pou koup, ou pran swalat, li pou koup li, li pou refer li vinn kat rakat. Li dir li, be lot kou to vinn masjid boner. Lot kou, to vinn masjid boner pou to pa rat namaz e pou to swalat pa diforme. Ki repons meyer ki sa ena pou donn sa kalite dimoun la? Donk, sa bann dimoun ki dir, mo pe vinn namaz an retar, Jummah, mo'nn rat khoutba, mo'nn rat, imam bizin fer lot Jummah pou mwa, nou dir li, lot kou vinn boner, ou al fer ou namaz Zohar trankil. Si ou'nn rat Jummah, ou'nn rat khoutba, ou'nn rat swalat, ou al fer namaz Zohar trankil. Abdullah ibn Mas'ud, li dir, selwi ki finn rat le de rakat, ki li fer kat rakat. Selwi ki finn rat le de rakat Jummah, ki li fer kat rakat. Ibn al-Mundhir, li dir, tou bann ki nou retenir lakonesans de zot parmi bann savan, finn ena konsansis parmi bann la, ki selwi ki finn rat Jummah, li finn rat kat rakat. Kan ou rat Jummah, fini, tro tar. Exsepte si ena lot masjid ou kapav al laba, ou gagne, alhamdulillah. Me si ou'nn rat Jummah, de khoutba e de rakat, ou al fer ou namaz Zohar trankil. Komite Fatwa de Larabi dir, selwi ki rat Jummah pou enn koz ou san enn koz, li fer namaz Zohar trankil. Kestion nimero 3. Assalamu alaikum. Antan ki enn mis madrasa, gagn drwa lir soura anrezistre e anvway bann paran pou zot fer zot zanfan lir, bann papa osi ekout sa? Bann papa osi ekout sa. Alor, si nou reformil kestion la, kestion la, li dan sa fason la, enn mis madrasa pe demande, eski li gagn drwa anrezistre so lavwa, voice recording, li anvway lor WhatsApp ouswa par bann mwayin ki ena, rezo sosio, a so bann zelev lakaz, e bann la ekout sa anrezistreman audio la, e zot aprann zot Koran dan sa fason la, sirtou kan ena lapli toransiel, ena, sipa, letid online, et cetera, et cetera. Alor, eski li fezab sa? E li pe fer resortir ki bann papa osi ekout sa lakaz. Setadir mis la so lavwa. Alor, pou koumanse, kom repons, nou dir, premierman, kone bann oulama inn diverze an se ki konsern eski lavwa enn madam li awra ou pa. Kifer? Parski Leprofet dir, "Al-mar'atu awra." Madam, li enn nidite. Ki vedir sa? Madam, so lekor an antie bizin kasiet, exsepte pou so misie e so mahram, sa se ena enn limit pou bann mahram. Sa vedir nidite. Madam, li enn nidite. Setadir tou kiksoz prive dan li. Sa, bazan lor sa hadis la, ena oulama dir lavwa madam, li awra, ena dir non, li pa awra. Alor, Sheikh Ibn Baz, rahimahullah ta'ala, li dir, tan ki lavwa enn madam, dan limem, li pa awra. Ena dir li awra, me Sheikh Ibn Baz dir, kanta lavwa enn madam, li pa awra. Sheikh Ibn Baz, li dir ankor, e so lavwa enn madam, li pa awra, me seki awra dan lavwa, se fer so lavwa vinn dou e sedwizan. Sa ki pa korek. Kan enn madam, li pe koz avek enn misie etranze, e nou koze lor la semenn pase dan enn bann kestion, nou ti koz enn bout lor la, enn madam, kan li koz avek enn misie etranze, li pa fer alert li koze. Li pa fer agreab li koze, li koz avek enn ton dir. Sa se lorizinn enn madam kan li koz avek enn misie, enn misie etranze. Alor, kan enn lavwa vinn awra, si madam la fer agreab ladan, si madam la fer alert ladan, si madam la pe anbelir so lavwa. Parski kan enn madam li anbelir so lavwa, lom, natir de lom, li tante par sa. Alor, sa kapav kre enn fitna. Alor, pa koz avek lavwa dous, atansion, ki selwi ki so leker malad, li pou gagn le dezir. Sa se ayat Koran, dan soura Ahzab, ayat nimero 32, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad." Pa koz, o madam, pa koz avek lavwa dous, setadir avek misie etranze, pa fer agreab koze, ki manier. Alor sa se bann move manier sa. Enn madam, li pa fer agreab, li koz avek bann misie etranze. Atansion, ki so leker malad, li pou gagn le dezir. Sa misie la, so leker malad, tante par sa, li gagn le dezir, li rod bann mwayin pou rod gagn kontak avek sa madam la, e sa kapav kre enn fitna dan lasosiete. Komite Fatwa de Larabi dir, zot ti et kestione konsernan enn misie ekout lektir Koran enn madam. Eski enn misie li kapav ekout lektir Koran enn madam? Alor, zot dir, enn madam gagn drwa ekout lektir la, e enn misie osi gagn drwa, osi lontan ki li pa vinn enn fitna pou misie la. Setadir, enn misie, li gagn drwa ekout lektir Koran enn madam, osi lontan ki misie la, sa lavwa la pa vinn enn fitna pou li. Alor, li al interes sa lavwa, aster li rod so ladres, li al rod so nimero telefonn, li resi sedwir madam la, e mintnan, li al ouver bann laport fitna. Donk, si pena bann fitna parey, li pa enn problem. Me si ena bann fitna parey, misie la, li kapav et sedwir, li kapav tante par sa lavwa la, alor meyer evit li. Dan Mawsua al-Kuwaiti, li mansione, si selwi ki pe ekoute, li pe ekout lavwa enn madam, li pe tir plezir avek sa. Li kontan, sa kou li ekout li, parski li gagn plezir dan ekout sa madam la lir, la se enn laport de fitna ki pe ouver. Bizin ferm li, verouy li. Kler? A doub tour, a trip tour. Ou li pe per lor limem, atansion ki fitna atrap li, alor li haram pou li ekoute, sinon li pa haram. Sinon li pa haram. Sheikh Uthaymin, li finn et kestione konsernan ekout madam so lavwa pou lektir Koran, li dir, avek kondision, gagn drwa, avek kondision li pa tom dan fitna. Par exanp, misie la, avan li al dormi, li oblize met earphone dan zorey, li tann sa zoli lavwa la, lerla li pou al dormi. Sa enn fitna. Sa enn fitna, sa lexanp enn fitna. Alor, li napa gagn drwa dan sa fason la. Setadir, ena bann misie ki ena meyer lavwa ki bann madam dan lektir Koran, e lefe ki enn misie li ekout enn madam, dan nafs ena kiksoz pou sa, li kapav. Alor, laprev dedan, si sa lavwa la pou vinn enn fitna, bann misie bizin abstenir. Me kanta enn mis, li anrezistre so lavwa, li anvway so bann zelev pou bann la ekoute, pena okenn problem. Me la nou dir sa mis la, seki ou kapav fer, kan ou avoy, ou met enn kondision. Avan anvwaye, ou met enn kondision, se zis lamama de lelev, pou, to be on the safe side, kouma nou dir an angle, to be on the safe side, nou dir zis lamama e lelev ki ekout sa lektir la. Ou gagn drwa met sa kalite kondision la. Enn, pou oumem, pou prezerv ou, e sa misie la, tansion sa papa la, li al tante par sa lavwa la e sa kapav ouver bann laport de fitna. Kestion nimero 4, Assalamu alaikum, si ena enn personn ena roza faraz ki li dwa, eski li gagn drwa fer de niyat ranplas so roza faraz anmemtan, ranplas pou so paran ki'nn desede, roza faraz mem, jazakallahu khairan. Enn dimoun, li ena faraz, roza faraz pou ranplase. E li gagn drwa fer de niyat ranplas so roza faraz anmemtan, e li ranplas so paran osi so roza faraz. Sa seki nou finn konpran de sa kestion. Alor, kone, pou ranplas roza faraz ki finn rate, sa dimoun la bizin fer so lintansion ranplas so roza pou li. Kan nou ranplas roza faraz, nou ranplas zis pou nou. Kler? Par exanp, kan mo al fer hajj faraz, mo pa kapav fer hajj faraz pou mwa e pou mo papa anmemtan. Pou pli konpran li. Mo pa gagn drwa fer hajj faraz anmemtan pou de dimoun. Koumsamem, ranplas namaz faraz, si pena pou ranplase, roza faraz isi, sorry. Si ena pou ranplas roza faraz, kler, mo pa kapav ranplas pou mwa e pou enn dimoun. Sa li pa permisib sa. Alor, kouma nou fer lintansion pou roza faraz ki finn rate? Kouma nou ranplase? Ibn Qudama li dir, e li oblize fer so lintansion pou sak roza ki obligatwar, e seki li ena lakonsepsion ki li pou gard roza demin pou Ramadan ou roza la, li pou ranplase ou roza la kafara ou roza la se promes. Pou sawm obligatwar, nou bizin fini fer niyat pou gard roza pandan lanwit avan Fajr Sadiq. Nou pe ranplas roza faraz, lavey nou bizin fini fer niyat ki mo pe al ranplas roza faraz. Afin ki si nou leve avek azan oubien apre azan, nou kapav obzerv siyam san pran sehri si inn arive inn gagn tar, akoz sa ki nou fini fer niyat lavey, roza faraz. Donk, mem pou ranplase osi, nou bizin fini fer niyat la, lavey. Leprofet dir, selwi ki pa fer niyat roza faraz lavey avek avan laparision de Fajr as-Sadiq, pa ena roza pou li. Pa ena roza faraz pou li. Abdullah ibn Umar li dir, si enn personn pa finn fer lintansion gard roza pandan lanwit, ki li pa gard roza. Ki li pa gard roza. E dan leson lindi, bann ki swiv leson lindi, nou koze lor niyat, kouma fer niyat pou roza Ramadan. Kouma fer niyat pou roza Ramadan, fer tre atansion, atansion, roza pa konte. Hafsa ibn Umar li dir, bint Umar li dir, pa ena roza pou selwi ki pa finn fer lintansion gard roza avan Fajr. Aisha radiallahu anha dir, ki li pa gard roza, exsepte selwi ki finn fer lintansion gard roza avan Fajr. Alor sa, an se ki konsern, se enn dimoun li pe ranplas so roza. Mo pe ranplas roza faraz, mo premie kiksoz ki mo bizin kone, mo bizin ranplas zis pou mwa. Par exanp, mo mama inn mor, mo papa inn mor. Kler? Li ti dwa roza faraz. Mo pa kapav ranplas pou mwa e ranplas pou li anmemtan. Li bizin separe sa. E kan mo pe gard mo roza faraz pou mwa, ki li swa roza ki pa ranplase ouswa roza ranplase, faraz, lavey avan Fajr, mo bizin fini fer niyat. La Ramadan pe vini, avan Fajr, ou bizin fini fer niyat pou sak nwit, ouswa o komansman Ramadan, premie lanwit mem, ou fini fer niyat pou tou le 30 ou 29 zour. E si ou pe rapel pou sak lanwit, pou sak zour, lerla ou fer dan so lanwit. Selwi ki finn mor avan ki li ranplas so roza faraz, roza Ramadan. Enn madam, li ti dan leta de hayd, Ramadan inn traverse, li pa'nn kapav gard roza, definitivman. Me avan li ranplas so roza, lexanp, li'nn mor. Ouswa enn dimoun, pe inport sa la, li ti ena pou ranplas roza faraz, li pa'nn reysi ranplase, li'nn fini mor. Alor, bann oulama finn diverze lor sa masala la, lor de lopinion. Ena dir, so bann zeritie, so bann wali, so bann responsab, zot oblize ranplas so roza. Ena dir non. Nou get de lopinion. Premie lopinion, si selwi ki ti ena pou ranplas roza Ramadan, li fini mor, so responsab fer enn pov, a sa premie lopinion. Premie lopinion dir, selwi ki ti ena pou ranplas roza faraz, roza Ramadan. Me avan li ranplase, li'nn intiqal, li'nn mor, so wali, so responsab, so bann fami, fer enn pov manze pou sak zour ki li'nn rate. Li donn fidya. Sa se lopinion de Imam Ahmad, Al-Layth ibn Sa'd, Abu Ubaid e Ishaq ibn Rahawayh. Alor, nou donn fidya. Premie lopinion dir so bann wali donn fidya pou sak zour ki li finn rate. Raporte par Amra, li dir, mo mama ti mor e li ti dwa sertin roza Ramadan. Mo finn demann Aisha radiallahu anha, eski mo ranplas roza la pou li, mo mama ki'nn mor, li ti dwa roza? Aisha finn reponn, non. Me donn sadaqa lor so nom, savedir donn fidya. Pou sak zour, donn lamwatie sa a enn pov. Lamwatie sa a enn pov, fidya, li anviron 1 kilo edmi koumsa, diri, ouswa lafarinn. Alor, 1 kilo edmi diri, nou donn pou sak zour ki linn rate, nou donn fidya. Sa enn lopinion. Ibn Abbas dir, personn pa kapav fer swalat pou kikenn. Kler? Ou'nn rat namaz farz, mo pa kapav ranplas li pou li. Personn pa kapav gard roza pou kikenn. Mem pou roza farz, Ibn Abbas dir, nou pa ranplase pou seli ki'nn rate. Me pou sak zour, li donn enn pov manze de so par e enn moud froman, dible tann. Alor sa se premie lopinion. Sa se premie lopinion. Deziem lopinion dir, si seli ki ti ena pou ranplas roza Ramadan, farz, li finn mor, so wali oblize ranplas bann zour roza ki li finn rate. Sa se lopinion de Ibn Hazm, Al-Bayhaqi, Al-Imam Al-Nawawi, Ibn Hajar Al-Asqalani e Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin, rahimahullah al-jami'. Alor, Sheikh Ibn Baz, li dir, Sheikh Ibn Baz, li dir, hadis di Profet, li zeneral, li inklir roza nadr, ve, e roza Ramadan. Raporte par Ibn Abbas, li dir, enn personn finn vinn kot Leprofet e li finn dir, "Ya Rasulallah, mo mama finn mor e li ti dwa roza enn mwa Ramadan. Eski mo akit sa de so par, eski mo ranplas sa bann roza la pou mo mama ki'nn mor?" Leprofet finn dir li, "Wi, det Allah pli merit akite." Se enn det pou Allah, to oblize akite, li pli merit pou akite. Hadis ki trouv dan Bukhari. Kom repons, dan enn lot riwaya, nou trouv ki sa personn la ti poz kestion konsernan roza nadr, roza ve, pa pou Ramadan. Alor, raporte par Ibn Abbas, enn madam ti vinn kot Rasoulillah e li finn dir, "Ya Rasoulillah, mo mama finn mor e li dwa roza nadr, eski mo gard so roza de so par?" Li dir, "Wi." Alor, bann la dir sa hadis la, li pe fer referans a roza nadr, sa mo oblize ranplase. Roza nadr, pa roza Ramadan. Roza ki bizin ranplase farz, se zis roza nadr, se ve ki enn dimoun inn fer. E lopinion ki paret pli for dan sa masala la, Allah konn meyer, se premie lopinion. Seli ki inn rat roza farz, Ramadan nou pe dir la. Ramadan, nou donn fidya pou sak zour, kler, seli ki ti ena pou ranplase, li pa'nn resi ranplase, li finn mor, so wali, so bann responsab, fer enn pov manze pou sak zour ki li finn rate. Kler? Sa se lopinion ki pli for, mo redir li. Enn dimoun inn mor, li ena roza farz pou ranplase. E enn dimoun vivan, limem li deza dwa roza farz, li pe anvi gard pou li e pou dimoun ki'nn mor. Nou dir, seli ki dwa roza limem, li ankor vivan, li ranplas so roza trankil. Komie zour li'nn rate. Seli ki finn mor, li ti dwa roza farz, ena de kalite roza farz. Enn ki apel roza nadr, ve. Ena dimoun dir, "Ya Allah, si to donn mwa gerizon, mo pou gard enn zour roza pou twa." Si sa dimoun la inn mor, li pa'nn resi gard sa roza la, so bann wali oblize ranplase. Kanta roza Ramadan, lopinion ki pli for, pou sak zour ki enn dimoun pa'nn gard roza farz, fer kouma dir, 10 zour li pa'nn garde, 15 zour li pa'nn garde, 20 zour li pa'nn garde, li difisil pou mwa, mo al ranplas sa roza la pou li. Lopinion ki pli for, mo donn fidya, mo fer enn pov manze pou sak zour. Fer kouma dir 15 zour li pa'nn garde, mo reini 15 pov, mo fer zot manze. Mo donn zot fidya. Dan enn sel zour mem mo gagn drwa fer li. Ouswa lor diferan zour, selon mo kapasite. Alor sa se lopinion ki pli for dan ranplas roza farz pou enn dimoun ki finn mor. Ena de roza farz, roza nadr oblize ranplase, roza Ramadan non, mo donn fidya pou sak zour. Kestion nimero 5. Assalamu alaikum. Enn ase long kestion, nou pou lir li, pran pasians. Kestion pou Board Iftar depi enn ser. Dan desam, sa ser la avek so fami ti al fer Umrah. So belmer osi ti vinn zwenn zot Larabi. Zour ki zot inn rant laba, ser la ti fini rant dan leta ihram, me li'nn gagn so hayd. Donk, li pa'nn resi fer so Umrah, e avan so hayd fini, li'nn al Dubai. So misie osi pa'nn resi fer Umrah, parski so mama ti perdi e li'nn panse inn ariv kiksoz grav, lefe ki li pa ti anvi sorti avek so linz ihram, donk li sorti dan so leta ihram par met kalson e t-shirt, e biensir, akoz sa, li pa'nn resi fer Umrah. So kestion se, eski zot bizin pey kaffara ou gard roza pou sa, lefe ki zot pa'nn resi fer zot Umrah, e osi, ser la so papa, li ena 82 an, li'nn resi fer tawaf, me li pa'nn resi fer Marwa, Safa, akoz li ti deza fatige ar tawaf, e li pa ti ena kouraz pou mars set kou ale vini. Eski so Umrah inn konte? Jazakallahu khairan. Finalman, kan nou pe gete, personn pa'nn resi fer Umrah ladan. Sa ser la, li'nn gagn hayd, li pa'nn resi fer Umrah, li ti finn rant dan leta ihram, zot inn al Dubai. So misie, lefe ki so mama ti perdi, alor li'nn trouv li difisil pou sorti avek linz ihram, dan leta ihram, pou al rod mama, li'nn tir ihram, li met dan kwa, li met kalson semiz. Li'nn sorti dan leta ihram. Finalman, so papa de 82 an osi, li, li'nn resi fer enn parti tawaf, li'nn fer, me an se ki konsern Safa Marwa, li pa'nn fer, parski li'nn fatige avek tawaf mem, li'nn aret par la mem. Sa kestion la, bann ser, kan li vini, nou fini reponn sa kestion la, me nou anvi pas li live, afin ki bann ser, bann frer profite. E si nou pa'nn reponn li personelman, zot pou gagn li, inshallah taala. Sa montre ou, sa kestion la, premie leson, premie pwin de refleksion lor sa kestion la, sa montre nou linportans aprann din Allah subhanahu wa taala. Linportans aprann sak swalat, sak ibadat ki ou pe al fer. La, Ramadan pe koste, avan Ramadan mem, boukou dimoun pe al fer Umrah, Ramadan, dimoun pe al fer Umrah, pa atann al laba pou al bat bate. Aprann avan ou ale. Ador Allah lor konesans, pa ador Allah lor jahalat. Vreman, se enn kiksoz ki sagrinan. Kan nou met sa kestion la devan enn parmi nou bann profeser, e ki'nn rann nou vizit plizier fwa, se Sheikh Saleh As-Sindi, hafizahullahu taala, profeser dan liniversite de Madina, li finn reponn e li finn dir, li dir zot ankor dan leta ihram. Sa bann dimoun la, ki pa'nn resi fer Umrah, enn ti gagn hayd, enn so mama ti perdi, li'nn tir ihram, li met dan kote, li'nn al rode, e zot inn al Dubai apre sa, papa parey, li pa'nn terminn so Umrah. Alor, zot dir tou sa la, zot tou ansam, zot ankor dan leta ihram. E lor misie la, ki li met so linz ihram, de ihram aster la mem, sa misie la, toutswit la, li remet so linz ihram, aster la mem, e li pa fer okenn aksion ki anpese dan leta ihram. E si li dan kapasite pou retourn a Makka, li obligatwar lor bann la pou retourne e al fer Umrah pou lakel zot ti rant dan leta ihram pou sa. Li paret dir. Li paret dir, me selman sa se lalwa Allah. E kifer taler la mo'nn dir, nou aprann avan al fer Umrah. Ena enn sinp dua ki nou Rasoul inn ansegn nou pou lir. Si arive mo pa'nn resi fer Umrah, mo pa'nn resi ariv mo destinasion, inn ariv kit maler, mo sot dan leta ihram trankil, mo pena pou ranplas Umrah la. Allahumma mahilli haythu habastani. Apre ki nou finn dir labbayk Allahumma umratan. Mo koumans dir labbayk, labbayk. Avan mo ti koumans dir labbayk, labbayk, Allahumma labbayk, la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Mo dir, Allahumma mahilli haythu habastani. O Allah, mo leta de halal, setadir mo pou sorti dan leta ihram, se plas kot to retenir mwa. To retenir mwa par enn maladi, mo pa resi al fer Umrah. To retenir mwa par enn aksidan, ki Allah protez nou, mo pa resi ariv ziska Makka, ariv enn maler, mo pa resi terminn mo Umrah. Alor, par sa dua la, mo sorti dan leta ihram. Sinp. Me la, zot tou bizin retourn a Makka, zot rerant dan leta ihram toutswit, sa misie la. Sa de misie la, sirtou, zot remet zot linz ihram vit, vit lor zot. Kot zot ete dan Moris, sipa zot ankor dan Dubai, sipa kot zot ete, zot remet zot linz ihram lor zot. Sa madam la, li ankor dan leta ihram, sa madam ki ti gagn hayd. Parski kan nou rant dan leta ihram, nou bizin terminn li. Nou pa gagn drwa aret omilie, eksepte par sa dua ki mo'nn dir ou la. Alor, zot rant dan leta ihram, e si zot ena kapasite retourn Makka, zot retourn Makka, al konplet zot Umrah. Si zot pa pou kapav retourn a Makka, zot rant dan hukmul muhsirin, setadir enn ki finn imobilize, finn bloke. Si zot finn lir formil de kondision kan finn rant dan leta ihram, alor misie la, li raz so latet ou tay so seve. Sa enn pwin mo'nn dir ou taler la. Si li pa pou kapav retourn Makka e li ti dir sa dua la, Allahumma mahilli haythu habastani, sa formil de kondision la, alor misie la ki fer, li raz so latet ou li tay so seve, e madam la osi tay so seve, e zot sorti dan leta ihram. Li ti tro sinp, zis zot ti bizin demande sa ler la. Demann kikenn, vwala ki nou bizin fer. Vwala, ti pou dir, akoz sa ki nou dir, aprann avan ale. Donk, nou redir. Zot inn al fer Umrah, finalman, personn pa'nn resi fer Umrah, me zot ti ankor dan leta ihram. Alor, ki zot bizin fer la? Bann misie remet zot linz ihram lor zot. Bann madam bizin pran prekosion, zot ankor dan leta ihram, bann ki pa'nn resi fer Umrah. Bann misie bizin pran prekosion mintnan, bann mahdhurat al-ihram. Answit, si zot ena kapasite, retourn Makka, pran avion, ale, al terminn sa Umrah la. Si zot pena kapasite, e zot ti lir formil, zot ti lir formil de kondision, kan zot ti rant dan leta ihram. Parski kan mo rant dan leta ihram, mo rant avek enn kondision. Allahumma mahilli haythu habastani. Kan nou lir sa, apre labbayk Allahumma umratan. Mo lir Allahumma mahilli haythu habastani. Pa zistwar pe rakont ou la. Se sunna de Rasoulullah. Alor, ou rant dan leta ihram avek kondision. O Allah, si arive to retenir mwa enn plas, mo pa resi kontigne, mo pou sot dan leta ihram fasilman. Zis lir sa fraz la. Alor, si zot pa finn lir formil de kondision, fer koumadir la, zot pena kapasite retourn Makka. E zot pa lir formil de kondision, Sheikh Saleh As-Sindi dir, zot bizin fer zabah de mouton e zot fer sadaqa de so laviann dan so plas. Answit, zot koup zot seve e alor zot sorti dan leta ihram, Allah konn meyer. Sa se ki solision ki bann alim inn donn nou la. Mo re-rezime li. Zot al fer Umrah, finalman personn pa'nn resi fer Umrah. Zot sorti, zot tir zot linz ihram, bann misie inn tir zot linz ihram. Zot fini retourn swa Dubai, swa Moris. Seki zot ena pou fer, bann misie, la, toutswit met linz ihram lor ou, pran avion, pran viza, al Larabi. Al terminn sa Umrah la. Li inposib, difisil, seki ou ena pou fer, ou gete si pa ou ti lir formil de kondision. Allahumma mahilli haythu habastani. Si ou ti lir sa, ou tay ou seve, madam la si tay so seve, ou raz ou latet ou misie, ouswa ou tay pas tondez, koup kourt, ouswa ou raze, madam la li tay so seve, zot sorti dan leta ihram, parski zot ti lir sa formil de kondision. Si zot pa lir formil de kondision, Sheikh Saleh As-Sindi dir, si zot pa finn lir formil de kondision, zot fer zabah de mouton. E zot fer sadaqa de so laviann. Kler? Dan so plas. Answit, zot koup zot seve e alor zot sorti dan leta ihram, Allah konn meyer. Kestion swivant. Alor, nou dir, bazan lor sa repons la, sa ser la, so papa osi bizin fer zabah mouton. Setadir, misie, madam, fer zabah enn mouton sakenn, e papa la osi fer zabah enn mouton. Sa so expiasion. E tou dimoun ki pa'nn resi fer Umrah, nou aplik mem pou zot, mem regleman, si zot pa'nn lir formil de kondision. Donk, aprann Umrah, ena bann liv pocket size ki vande, gard li enn kopi dan ou pos, lir, res lir, res lir, ale mem. E sirtou sa bann kiksoz la, li inportan pou kone. Kestion nimero 6. Assalamu alaikum. Mo kala ena enn problem. Mo kala ena problem dan so latet depi bien lontan. Li pa'nn marye zame, ni li ena zanfan. Aster so malad inn anpire e li'nn gagn Alzheimer. Li pa kapav fer nanye par limem, li pa kapav marse san sipor enn lot dimoun. E li'nn bliye kouma fer bann aktivite toulezour, so twalet, si li pa konn dir kan li gagne. Mo mama inn pran so responsabilite pou ed li. So depans pe vinn boukou ser avek tou medsinn ki bizin aste, plis kous e ankor bann lezot depans. Mo mama pa travay e li e mo papa viv zis ek pansion. Mo pe ed zot pou aste bann zafer depans. Eski mo mama kapav pran zakat pou fer depans mo kala? Eski li kapav pran zakat pou met enn dimoun ed li pou okip mo kala? Alor, kan nou etidie sa ka la, seki paret, se sa ka la, li rant dan kategori bann dimoun ki merit zakat, parski ena selman wit kategori dimoun ki merit zakat, e Allah finn mansionn dan Koran, enn parmi se faqir e miskin, sa ka la, li rant dan hukmul faqir e miskin. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone dan Soura 9, verse 60. Komite fatwa de Larabi Saoudit dir, diferans ant le faqir e le miskin, se ki le faqir, se selwi ki pa posed seki pou satisfer so bezwin, e li pena lakapasite pou akerir seki finn satisfer so bezwin. Le miskin, se selwi ki mwins an bezwin ki le faqir. Sheikh Saleh Al Fawzan dir, eski li permisib pou mwa, mo aste medsinn depi larzan zakat, answit mo donn li a bann pov? Li finn reponn, si bann pov la an bezwin, e bann medsinn la, e sa bann medsinn la, e zot pena kapasite pou aste li, pena okenn problem dedan. Alor sa ka la, alor lefe ki ou mama ou papa pansioner, zot pena sa kapasite la, sa ka la, si li pena kapasite, pena dout ou mama gagn drwa pran zakat pou fer so bann depans, kous, medsinn, e mem pou met enn, kouma nou dir, enn sirveyant, enn dimoun ki pou okip li, li pa enn problem, ena permisibilite. Kestion nimero 7, assalamu alaikum. Mo kestion se, eski dwa kapav sanz destin tel ke kisannla nou pou marye, konbien tan nou pou viv, et cetera. Alor, kom repons a sa kestion la, nou dir, dapre sertin ayat Koran e hadith, nou dedwir ki ena kiksoz ki sanze dan qadar. Dapre ayat Koran e hadith, nou trouve ki ena kiksoz ki sanze dan qadar, me se sanzman dan seki Allah met bann anz okouran, non pli ki se sanzman dan lakonesans d'Allah. Setadir la, li pa sanze dan konesans Allah, li. Allah inn fini desid sanzman la tou. Li deza la, li. Kler? Alor, Allah inform bann anz, fer sa, fer sa, fer sa. Me dan konesans Allah, non. Par exanp, pou viv longman, ena bann kondision, anvi gagn ou rizk avek fasilite, se ou zwenn ou relasion familial. Ok? Fer koumadir enn dimoun li tann sa hadis la mintnan, aster li dir, pou mo anvi viv longman, mo al zwenn tou bann relasion familial e mo azir bien avek bann la, afin ki mo gagn mo rizk avek fasilite e mo viv longman. Allah pa pou al efas dan so konesans, entel, non. Allah ti fini kone li. Entel pou tann sa tel zour, tel dat, e li pou al met sa an pratik, Allah ti fini ekrir sa, e li ti fini ekrir ki kantite li pou viv. Alor, dan konesans Allah, li pa sanze, me li sanze dan linformasion ki Allah li donn a bann anz. Kler? Sanzman dan seki Allah met bann anz okouran de sa. Ladan ki ena, ladan ki li pe sanze, li pe aret sanze, me selman dan, non pli dan konesans Allah. Allah dir, "يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب." Allah li efas seki li oule e li konfirm seki li oule, e ena lamama di liv se li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, nanye pa repous destin apar doua. Leprofet dir, doua li profitab kont seki finn desann e osi kont seki pa ankor desann, alor o bann serviter, fer doua. Leprofet dir, selwi ki kontan ki Allah etann so rizk, oubien ki Allah donn li enn long lavi, ki li zwenn so bann relasion disan. Leprofet dir, prezerv relasion familial, bon konportman e et enn bon vwazin, sa fer enn personn viv lontan e ogmant enn personn so laz. Se raporte par Othman ibn An-Nahdi, li dir, pandan ki Omar ibn al-Khattab ti pe fer tawaf de Kaaba, li ti pe dir an pleran, "O Allah, si to finn ekrir mwa kom enn malere, oubien ki mo pou fer enn pese, alor efas li. Kan to efas seki to oule e to konfirm seki to oule. E ena lamama di liv se twa. Fer li vinn boner e pardon pou mwa." Raporte par Abdullah ibn Ukaym, li dir Abdullah ibn Mas'ud ti pe dir, "Ya Allah, si to finn ekrir mwa parmi bann ere, konfirm mwa parmi bann ere, kan to efas seki to oule e to konfirm seki to oule, e ena lamama di liv se twa." Alor, tousala pe montre nou ki ena bann kiksoz ki efase e ena bann kiksoz ki sanze dan qadar. Kler? E Ibn Hajar al-Asqalani, li dir, seki finn deza ena li dan lakonesans d'Allah, sa ni li sanze e ni li et modifie. Setadir, seki Allah finn ekrir, sa li pa sanze, pa modifie. E tou seki Allah inn ekrir la, samem ki arive. Alor, zordi, an 2023, mo pe tande, selwi ki zwenn relasion familial, li azir bien ar vwazin, Allah etann so lavi, so rizk, et cetera, et cetera. Enn dimoun al met sa an pratik. Allah pou al efas so konesans? Non. Allah ti fini kone li. Alor, se sa ki, dan konesans Allah, li pa sanze, me dan linformasion bann anz, sa wi. Sa li nouvo pou bann anz. Alor, kouma Ibn Hajar li dir, e seki finn deza ena dan konesans Allah, sa li ni sanze, ni li modifie. E Ibn Hajar li dir ankor, seki dan lakonesans d'Allah, sa ni li vinn avan so ler, ni li retarde. Seki dan lakonesans di anz, ladan li posib ena ogmantasion ou diminiasion. Par exanp, anz ti ena sa konesans la, li. Dan konesans Allah ti fini ekrir 100 an. Anz, li, li ti gagn linformasion zis 50 an. Answit, Allah dir li, vwala, 50. Me dan konesans Allah, li deza 100 mem, li. Allah ti deza fini ekrir 100 pou li. Donk, dan sa fason la ki ena sanzman dan destin, pa dan konesans Allah. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin dir, sa tablet la, seki ena ladan, li pa sanze. Seki ena dan Lawh al-Mahfouz, li pa sanze. 50 an, 50 an. Fer koumadir enn dimoun, li'nn tann ki kan zwenn relasion familial, kan azir bien avek vwazin, et cetera, Allah etann nou lavi, li al met sa an pratik. Li azir bien ar so fami, li zwenn tou bann relasion familial, li vinn enn bon vwazin, e li mor laz 40 an, nou dir. Nou dir, so dwa pa'nn aksepte? Non. Allah ti ekrir dan tablet 40 an mem li pou viv. Sa mem long lavi ki Allah pou donn li la, sa. Sa mem long lavi ki Allah pou donn li la. Anz, petet li pa ti kone. Answit, Allah ansegn, inform bann anz. Sheikh Albani, li dir, kone ki efase, ki mansione, e logmantasion dan rizk e lavi, sa li an relasion avek qada ou qadar sispandi. Kanta qada irevokab, ki korespon a lakonesans Allah, ladan pa ena ni efase ni sanzman. Ladan pena ni efase ni sanzman. Alor sa se parol de bann oulama, Sheikh Uthaymin, par exanp, li dir, Sheikh Salih Al-Fawzan, li dir, so signifikasion ki, se ki doua li enn mwayin, doua li sans qadar, li dir so signifikasion, se doua li enn mwayin pou gagn dibien. Ena bann kiksoz ki finn et dekrete e atase avek bann mwayin, kan mwayin la realize, seki finn et dekrete, sa li pran plas. Me lakonesans Allah, li pa sanze. E kan mo'nn kone, kan mo'nn kone, sa moman ki mo'nn kone la, kler, sa ki apel sanzman la, la. Savedir, mwa, mo sanze, mo koumans azir bien. Ti finn ekrir. E mo pou mor mem laz ki finn ekrir dan tablet prezerve. Par exanp, ti ekrir 5 an, li pa vinn 55, li. Me lemoman ki mo'nn kone, mo sanze, mo koumans azir bien, sa ki apel sanzman dan konesans bann anz, pa dan konesans Allah subhanahu wa ta'ala. E kestion nimero 8, assalamu alaikum. Mo finn aprann ki li sunna pou elev kabar depi nivo later par enn anpan. Sa vedir enn anpan, enn shibr. Me pa gagn drwa pran later lezot plas pou fer sa. Me parfwa, avek letan ou akoz gro lapli, bann kabar, zot rant andan, setadir zot perdi sa oter la, enn anpan la, setadir enn shibr, ziska ki zot vinn mem nivo avek later ou mem pli ba. Mo kestion se, eski dan sa ka la, gagn drwa pran later enn lot plas pou fer kabar la vinn enn anpan oubien les li plati mem? Alor, kone kabar, nou pa gagn drwa elev li plis ki enn anpan. Enn anpan vedir enn shibr. Shibr, savedir enn pa. Savedir, o nivo later, enn pa mem, mo os kabar. Kler? Sa premie kiksoz. Deziem kiksoz, kan nou fouy enn kabar pou anter enn dimoun, nou pa gagn drwa azout later dan enn lot kabar ouswa depi enn lot plas dan sa kabar la. Later ki'nn fouye, samem later nou remet ladan. Lerla mem ki li ose enn nivo. E si ena anplis, nou pran li, nou gard li enn lot plas, me nou pa fer li plis ki enn anpan. Donk, servi later dan enn lot kabar, ouswa dan enn lot lie, depi enn lot plas pou enn kabar, pa gagn drwa, li interdi. Kler? Alor, si enn kabar finn anfonse, nou azout later ladan pou fer li vinn parey kouma bann lezot kabar. Savedir fer koumadir lapli inn tonbe, later la inn sede, inn ale, swa plans inn kase, andan inn pouri, kabar la inn rant andan, lerla nou reranpli li. Mem later deor, tou pa enn problem lerla. Later deor, tou pa enn problem. Parski la, li'nn rant andan la. Alor, lerla nou renivle li, nou fer li vinn mem oter enn anpan, ouswa nivo later. Ena de fason nou ranpli kabar. Swa oter enn anpan, enn shibr, depi nivo later, swa nou nivle li nivo later. Nou ranpli li ziska li vinn nivo later, samem tou. Parski nou, kot so latet pou ena enn ros, nou kone ena enn kabar isi. Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, li dir, parski kan enn kabar, so later inn al andan, ouswa delo inn pase, inn fouy so later, nou bizin ena respe pou sa kabar la, sa mizilman ki dan sa kabar la, nou rekouver li. Atansion, al trouv so lekor, ouswa enn parti de so lekor, alor li napa korek. Ouswa bann bebet vini fouye, tir so lezo, ale, sa li napa korek. Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, li dir, si enn kabar finn detrir, bizin retourn later ladan e fer li vinn egal e parey kouma bann lezot kabar, afin ki li pa imilie. Parski nou ale, li pa zoli, nou trouv enn kabar, delo inn fer trou, inn fer sime, nou pe trouv kafan, swa nou pe trouv enn parti lekor la, parski ena lekor, li pa pouri vit, nou pe trouv enn parti lekor, ouswa nou pe trouv so lezo, sa li pa korek, nou trouv lisien pe vini, pe fouye, sa li pa korek ditou. Alor nou bizin ranpli bann kabar ki finn, later finn lave, ouswa li finn anfons andan. Me fason elve enn kabar, e raporte par Sufyan at-Tammar, li dir, mo finn trouv kabar di profet Abu Bakr e Omar kouma bos dan enn samo, setadir sa bos ki nou trouv oter dan enn samo la, samem tou oter li ete. E sa li, kouma dir, enn pa koumsa. Sheikh Al-Albani dir, eski nou nivle enn kabar, oubien nou fer li kouma bos dan enn samo pou fer omilie kabar la leve? Ena diverzans ladan, lopinion ki pli for, se deziem la. Sheikh Ibn Baz dir, sunna se ki enn kabar, li kouma bos dan enn samo, pou fer so omilie leve, setadir omilie la ki leve koumsa. E Sheikh Ahmad Najmi dir, sunna konsernan kabar, se de fason, fer li kouma bos dan enn samo, pou fer omilie kabar la leve. Deziem fason, se fer li plat, setadir nivle li lor mem nivo. Setadir, li fer koumadir montagn kabar la koumsa, setadir so pli pik, so summit la, li bizin oter enn pa dan sa fason la. Setadir, omilie la, li leve plis, e so bann kote, li pli ba ki omilie la. Sa se fason nou lev kabar enn shibr, ouswa nou nivle li o nivo later. E pa pran later depi enn lot plas met dan kabar, sa pa gagn drwa, exsepte si inn ariv enn ka kot kabar la, later, delo inn rantre, inn fer sime, ouswa plans inn sede avek inn pouri, later la inn desann anba, la nou pou oblize nivle li, ouswa nou lev li o nivo enn shibr. Raporte par Jabir, li dir, Rasoulullah finn anpes pintir lor kabar avek lasho, ekrir lor kabar. Alor sa se enn lot mousibat ankor, mem sa plak ki mete, isi repoz, eski Allah pe repoze, mem Allah konn meyer. Isi repoz Haji Abdullah bin Hussein bin entel, ne 19/05/1948, mor, desede, 19, 4em mwa, 1974, tou sa la se bann bida, Leprofet inn anpes ekrir lor kabar. Leprofet inn anpes ekrir lor kabar, oubien asiz lor la pa gagn drwa, oubien mont enn batiman lor la, mont kiksoz, enn striktir lor la, ki li swa an tol, ki li swa an beton, ki li swa an marb, ouswa avek lasho, pa gagn drwa, oubien azout later lor la, later ki pa pou li, pou fer li vinn pli ot, oubien ekrir lor la. Alor, hadis ki trouv dan Sahih Muslim. Alor, dan pena okenn simitier ou ale, exsepte ki ou trouv dimoun komet sa betiz la. Ena fwa dimoun ki li pronn ki lor sunna, li lor sunna, ekrir lor kabar, isi repoz entel. Alor sa li pa bann kiksoz ki interdi, bazan lor hadis ki trouv dan Sahih Muslim. Kestion nimero 9, e dernie kestion pou se swar. Assalamu alaikum. Eski lalwa idda aplik lor enn madam ki finn fini rant dan staz menopoz? Exanp, enn madam ki finn fer menopoz dan so early age, 40 an, dan so early 40s, ek so misie inn fini mor. Eski lalwa iddat wafat, iddat de viduite, kouma nou apel sa? Iddatul wafat, 4 mwa e 10 zour. 4 mwa e 10 zour, dapre kalandriye Hijri, aplike lor enn madam ki inn fini rant dan staz menopoz. Ki vedir staz menopoz? Staz menopoz, setadir li inn aret gagn so hayd. Li inn aret gagn so hayd. Dan le 40, 45, 40 a monte, bann madam normalman aret gagn hayd. Zot aret gagn hayd. Alor, sa apel sa menopoz. Alor, eski lalwa idda aplik lor enn madam ki finn fini rant dan staz de menopoz e so misie inn mor? Alor, sa se enn kestion ki souvan defwa li res repete. Nou, le Morisien, mo dir li Morisien, nou pa al andeor pou enn ti moman. Nou ena enn din pou nou, nou. Nou tro fer nou lespri travers lor Koran e Sunna. Nou pratik din selon nou lespri. Boukou plas. Boukou plas. E, par exanp, zordi mem, nou ti dan enn mayet. Nou trouv bann dimoun, sakenn ena enn fason pou li fer koumsa, fer koumsa, fer koumsa, fer koumsa. Eski ou panse Rasoulullah pa'nn ansegn nou kouma anter dimoun? Li pa'nn ansegn nou kouma kouver kabar? Ou panse Leprofet pa'nn ansegn sa la? Leproblem se nou vinn avek nou lexperyans. Nou vinn avek nou lexperyans. Alor, nou fer, pena nanye exsepte ki Rasoulullah inn ansegn nou. Met ou lespri dan kwin, fer ou lespri soumet a Koran e Sunna e pratik de bann sahaba, bann salaf salih. Sahaba, tabi'i, tabi tabi'in. Pa enn sek, pa nanye sa. Bann salafiyoun, sahaba, tabi'i, tabi tabi'in, sa din ki nou bizin swiv. Sa se din de laverite. Li pa enn sek nanye sa. Kouma ena dimoun fer krwar, as-salafiyoun, se enn sek. Non. As-salafiyoun, se bann sahaba, tabi'i, tabi tabi'in. Kouma zot konpran din? Mo pa kapav konpran din pli bien ki Abu Bakr, radiyallahu anhu. Mem mo maulana, mo molvi, mo imam, mo mufti pe dir mwa sa. Be to pa konn pli bien ki Abu Bakr, twa. To pa'nn kapav konpran din pli bien ki Omar ibn al-Khattab. Sa bann inn temwagn revelasion, inn pratik revelasion, inn trouv Rasoulullah pratik din. Mo pran depi bann la, mo pou on the safe side. Alor, sa se enn lexanp ki mo pe done azordi. Sakenn li aplik seki so lespri trouv bon. Si seki ou lespri pe trouv bon la, ou pa ti kone, li an konformite avek Koran, Sunna, sa si ou pa gagn drwa. Parski ou bizin gagn Koran, Sunna avan, lerla ou pratike. Ou pa fini pratike, answit kan ou al aprann ki seki ou'nn pratike la, li korek, li an konformite avek Koran, Sunna, ou tap ou lestoma. Non, ou pratik din, ou jahalat ou. Parski ou pa ti kone ki sa se vre din. ou'nn bat da apepre, apre kan ou'nn al tap avek Koran, hadis, lerla ou dir, "Get sa mo'nn bien fer." Non, to pa'nn bien fer. Bien fer, se kan to swiv Koran e to swiv Sunna, lerla to met an pratik. Pa fer, pa amenn rol bidati. Les sa pou bidati. Bidati, li fini pratike, lerla li al rod Koran, Sunna, lerla mem ki li falsifie, li interpret li dan so fason, afin ki li fer ayat la resanble seki li finn fer la. Non, pa fer sa kalite din. Donk, pou bann madam, bann vie madam. Bann vie madam ki zot misie inn mor, ouswa enn madam inn aret gagn hayd, ki so misie inn mor, alor nou fer nou lespri travay. Non, li vie, li pena iddat pou li. Be kisannla dir ou sa? Kan Leprofet inn dir enn madam ki so misie mor, li fer iddat, Allah pe dir dan Koran. Rasoulullah inn konfirme dan hadis. Kan Allah e so Rasoul pe dir, "والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا." Dan Soura Baqara. 4 mwa 10 zour. Kan Allah pe dir, selwi ki kan so misie mor. Li pa'nn dir selwi ki zenn ki so misie mor. Li'nn dir selwi ki so misie mor. Se enn madam ki so misie mor, li bizin an dey pandan 4 mwa e 10 zour. Li pa'nn dir vie ou zenn, pena okenn plas ki ena enn eksepsion bann vie, non. Alor, li enn madam vie, li enn madam inn aret gagn hayd, li'nn rant dan menopoz, li oblize, iddat aplike lor li. Alor, tou madam ki zot misie mor, li ena 17 an, li ena 35 an, li ena 55 an, li ena 40 an, li ena 45, li ena 55, li ena 75, li ena 80, li ena 85. Dadi la, ou'nn dadi, dadi, par dadi to gagn fini. Si ou misie mor, ou res dan ou lakaz 4 mwa 10 zour, ou fer dey. Sa se din. Pa ekout Maulana, Molvi, sa se din, sa Allah sa. Mwa, mo pe relat ou seki Allah finn dir dan Koran. Alor, tou madam ki zot misie finn mor, obligatwarman, li obzerv enn peryod de viduite, iddatul wafat, de 4 mwa e 10 zour, selon kalandriye islamik. Zour, li koumanse zour ki ou gagn nouvel ou misie inn mor. Yer li'nn mor, yer li'nn koumanse. Zordi li mor, zordi li koumanse. Dime li mor, dime li koumanse. Ou kont 29, 30 zour, 29, 30 zour, 29, 30 zour, 29, 30 zour, kat fwa. Swa 29 zour, swa 30 zour, parski kalandriye islamik, swa li 29, swa li 30. Li pena 28 kot nou. 29, 30, 29, 30. E lerla, kan ou'nn fini sa 4 mwa la, ou pran ankor 10 zour. Apre 4 mwa 10 zour, ou anvi fer nika, ou fer. Ou anvi abiy zoli pou bann mahram, ou abiye. Ou anvi met mehendi, ou mete. Ou anvi remet batana, kangan, ouswa payal, sepa, ou mete pou bann mahram, dan limit Allah subhanahu wa ta'ala. Me pa fer lespri travay. Pa dir, "Be li vie sa ka la la, be pena iddat pou li." Sa to din sa. Din twa e to Satan ki avek twa. Din Allah non. Din Allah, enn madam, pe inport so laz, 4 mwa 10 zour, iddat oblize, oblize obzerve. Ena dir, "Sa pa al marye avek enn dadi 85 an." Sa to lespri sa. Sa to din sa. Pa dir akoz marye, pa marye. Non, lalwa la koumsa, li pou al marye, li pa pou al marye. Dimoun interese ar li, pa interese ar li. Lalwa 4 mwa 10 zour, li oblize obzerv iddat. Al-Imam Shafi'i, li dir, madam ki lib, li gran, e li mizilmann, la petit, la dhimmiya, li gran, li peti, li enn mizilmann, e lesklav mizilmann, kler, zot tou egal dan ihdad. Dan ihdad. Madam ki idda obligatwar lor li apre lamor de so misie, li oblize res an dey. Li oblize res an dey. Ibn Hazm dir, Leprofet pa finn dir ki sa li partikilierman a bann gran e non pli pou bann petit. Li pa dir bann gran madam ouswa bann ti madam, ouswa bann vie, ouswa bann zenn. Oubien pou bann ki rezone e non pli pou bann fol. Li pa dir sa la. Al-Imam An-Nawawi li dir, le responsable de la petite fille est la folle ki anpes li de seki la grande ki rezone abstenir li de sa. Ibn al-Qayyim dir, tou bann epouz egal dan ihdad. Ibn al-Qayyim, pa sa lor Koran, tou bann oulama lor la. Tou bann epouz egal dan ihdad, dan peryod de viduite, ki li enn mizilmann ou enn kafira parmi bann ahlul kitab. Bann la osi oblize 40 zour, 4 mwa 10 zour. Ki li lib ouswa li enn madam esklav, ki li petit ou gran, sa se lopinion de mazorite bann savan. Komite Fatwa de Larabi dir, enn viey dam ki pa an bezwin de bann zom Parski enn zom li pa interese avek enn vie madam, li bizin obzerv idda si so misie mor. De la mem fason, enn petit fi, enn zenn fi ki pa ankor atenn laz de piberte e li pa finn apros avek sa laz la, si so misie mor, parski zot finn marye tipti ena fwa, si so misie mor, li bizin obzerv idda si so misie mor. Ena fwa, ena bann nika ki fer dan sa fason la, e nou terminn avek sa pwin la, nou dernie kestion pou se swar. Enn garson, enn tifi, zot inn kontrakte nika, ki dan nou sosiete, li enn kiksoz ki bien repandi, tre kouran. Zot inn kontrakte nika, answit, pe atann lasal, inn rezerv lasal pou fer resepsion. Garson res kot li, tifi res kot li. Malgre ki sertin oulama dir sa, si nou bizin arete sa bann sistem la, zour ou'nn pare pou amenn ou madam kot ou, amene. Alor, la nou pe koz enn ka kot boukou pa aplik idda, fer tre atansion. Li'nn fini fer nika e li pe atann resepsion. Misie la mor. Ena idda, pena idda? Ena idda, 4 mwa 10 zour. 4 mwa 10 zour. Alor, dan tou ka de lamor, wafat, ena iddatul wafat. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Ayat Koran kler. Alor, vwala, bann frer, tou madam kone ena iddatul wafat a obzerve. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou lakonpreansion de seki nou finn ekoute. Nou retrouv zot, inshallah, lasemenn prosenn. Alor, kontigne anvway zot kestion lor 5 762 42 13, 5 762 42 13, e si zot, de preferans, zot kapav anvway bann kestion lor Ramadan, afin ki zot kapav pas enn bon Ramadan, e lefet ki Ramadan pe koste, si ena bann kestion, de preferans, nou pou reponn lor Ramadan, e bann lezot kestion, nou pou retard li pou apre, inshallah ta'ala. Si pena, nou pou reponn bann kestion ki vini. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.